Prende la fogata, ya va a empezar. Cuentos de terror vamos a escuchar. La, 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 la. Cuentos de fogata. El mono verde. Lucía y Joaquín tenían una hija de apenas unos meses de edad. Cuando se mudaron a su nueva casa, desde el momento en que llegaron, notaron una nueva actitud en la bebé. Y es que se quedaba mirando fijamente a un punto en específico. Después sonreía y parecía seguir algo con la mirada, de un lado al otro, volteaba y señalaba. No pusieron mucha atención al hecho, pues les decían que los bebés están conociendo el mundo y se sorprenden con todas las cosas. Pasó así el tiempo, cuando la pequeña tenía más de 1 año y la actitud seguía siendo la misma, con algo extra. En esta ocasión jugaba con alguien, hasta que aprendió a hablar y solo podían escucharla decir. Ahí está. Hasta que por fin tuvo edad suficiente, los padres le hicieron la pregunta directa. ¿Quién está ahí? A lo que la aún niña respondió. El mono verde. Desde ese día, las cosas cambiaron un poco. Se quebraban las ventanas, los vasos y platos en la cocina, los espejos del baño, perfumes, las revistas amanecían deshojadas y rotas, por lo cual culpaban siempre a la niña y ella simplemente decía. El mono verde lo hizo porque está enojado conmigo y quiere que me castiguen. Y así sucedía. La niña era castigada en su habitación, pero las cosas no dejaban de suceder. Sábanas desgarradas, paredes arañadas, hasta un terrible día en que el dinero de la cartera de su padre apareció cortado en pedacitos, con un rastro muy obvio hasta la habitación de la niña. Por más que ella insistió en que el mono verde lo hizo en venganza porque se negaba a seguir jugando con él, sus padres no le creyeron, a pesar de que ella lucía muy sincera al decir que le estaba pidiendo hacer cosas malas. La encerraron en su habitación, poniendo una silla para trancar la puerta y que no pudiera salir. Los gritos de la niña eran demasiado fuertes y desesperados. Imploraba que la dejaran salir, pero nadie la escuchó. Al próximo día, en cuanto abrieron la puerta, el cuerpo de la niña se desvaneció en los pies de sus padres. Había hecho un hoyo en la puerta por la desesperación. Sus uñas estaban incrustadas en la madera, al igual que la carne de sus dedos. Rascó con tanta fuerza que se le podían ver los huesos, y en su espalda cientos de heridas que parecían haberle convertido la piel en bata. Aterrorizó a sus padres, que corrieron con ella al hospital. Estuvo internada varios días sin mejoría. Los padres se turnaban para cuidarla. Una noche en que la madre fue a casa por ropa limpia, encendió una veladora en el cuarto, a petición de la abuela de la niña, de rodillas en medio de la habitación. Antes de levantarse, vio a través del humo un pequeño bulto en una esquina, pero cuando no había humo de por medio, no podía verlo. Se acercó con la veladora en mano hasta el bulto, y este, al verse descubierto, le saltó encima, desgarrándole el rostro. Entre la lucha, podía ver que el mono verde la atacaba sin piedad, con unas púas que salían de todo su cuerpo, que se metían por la piel como gusanos, y luego de un fuerte tirón arrancaban toda la carne, dejando el cuerpo en los puros huesos. Tras la tardanza de su esposa, el marido llegó unas horas después. Cuando la encontró moribunda en la habitación, con su último aliento, ella le dijo: Mono verde lo hizo. Entonces, el hombre sintió que su pierna era succionada por algo. Volteó rápido, pero ya era demasiado tarde. El mono verde siguió tragándolo. Lo tragó completo,
Tras unos minutos, expulsó por su gran boca solo los huesos. Mientras en el hospital la niña despertaba y le decía a su abuela: El mono verde se comió a tu hijo. Ella pasa desde entonces sus días en una mecedora, en la casa de sus abuelos, repitiendo una y otra vez: El mono verde lo hizo. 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 Apaga la fogata, ya va a terminar. Ojalá con esto puedas descansar. Y no te preocupes por quién hay detrás. A veces la mente te puede